Hit the turf, let the bird bust a bitch, make him swerve. The back bang into the curb. Oh, word, we absurd, got the fire we can burn. Ja sam stigao novu audiciju, ja sam Tarzan, dolazim iz džungle, direktno sa Filipina, znači razumijete me, ja sam učio i sve sam prošao, znači vrućina je napolje, plus beskonačno, znači puno sam u toku, kao što vidite maskira sam se, to jest nisam se maskira, ja sam ovaki svaki dan, ja sam Tarzan, razumiješ me. Vidi kako sam se dobro obukao za ovaj, za ovu vašu audiciju, znači danas ću vam pričati priču, znači uđem ti ja malo pre u, kako se zove ono, uđem sa utokom, razumiješ, i kažem slušajte vi mene, znači dajte mi jedan lav, ču mene Opatinsko, dajte mi jedan Heineken. Ču mene, šta sam rekao, kažem ništa, ništa, vidimo se, A šta sam teo još da kažem, hoćete da čujete najbolji vic na svetu, slušajte najbolji i najkraći vic na svetu, hoćete još jedan? Ajmo svi aplauz, znači, ponovo sam, znači vidite, gledajte šta je ovo, šta sam teo još da vam kažem, znači, gledajte šta sam naša, uz put, naša sam dve tastature, neće verovati. No kačene bile na lijanu, nemam pojma ni šta je ovo, meni rekli da su tastature. Kažu da fale neki dugmići, nemam pojma ni ja, ne znam šta vam tu ima. Ako vam treba, eto ide na giveaway. A šta je giveaway, ne znam ni ja. Usput sam bio išao ja biciklom, razumeš, i me našim. Našao neke ljude tu na ulici i oni mi dali, kaže to je bicikla, to se vozi, ja uzao vrn i ostao mi volan u rukama, vidio se volan, brate, volan, crn. Hoćete da vam pokažem ostale delove bajsa, a? Meni rekli da se zove to bicikla, nemam pojma ni ja, brate, ja sam iz džungle, ja pojma nemam šta je to, znači sad ćete da vidite. Da vam kaže meni delovi ostali. Razumete me, pošto ja išao, brate, od lijane na lijane, brate, sa biciklom išao od lijane na lijane. Neke sajle mi ostale u rukama, ja teo da izginem, ja pritisnu ovo, ono, neko očim. Ja od lijane na lijanu, ono, ništa, brate, ja mislio sad kad ripnem od lijane i pritisnem ovu kočnicu, da će da zakoči, razumeš, da stanem na pola, razumeš ti mene, sad ripnem od jedne lijane na drugu i kad pritisnem kočnicu, ja automatski stanem u vazduh. Kad oni meni utrapili biciklovi, kada se zove bicikla, nemam pojma ni ja pravo da ti kažem, utrapili mi biciklu za, verovali ili ne, jedno 500 evra. A šta su evri, ja to ne znam, ja to našao neki kofer, brate, s parama. Verovali ili ne, ja, evo, sam, ne znam, bilo u nekom zlatnom koferu, ne znam ja koliko milion marke, brate, ja sve profućko. Ubit je me žena, bio sam na kule. Može! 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 Ovo ti je najbolja emisija do sada. Da, jesu. I volim kada ljudi idu, a sve su bolji i bolji, to znači da nisu slučajno nešto uradili, duhovit momak, ti pričaš na jedan poseban, ti si poseban. To je tvoj najveći talenat, ti si poseban. Pa finale, ja potpisujem finale. Ti ne mogu, jel nije on stand-up komičar, ja ne znam šta je ovo. Pa jebno, ovo ti je sve. To ljudi, za ovaj video, ja sam ovaj video, znači, pripremio. Kako? Znači, tako što sam se samo obukao, kao što vidite, više sam se skinuo nego što sam se obukao, fak. Mogu sve da skinem ovo. Bam, izmazao sam se tu po telu, vezao peškir i rekao, aj da snimim neki video. Kad ono, brate, ja ništa nisam snimao od teksta, pravo da vam kažem, znači ono, stvarno, ništa nisam snimao od teksta, samo sam teo, eto, Tarzan, da budem u ovom videu i da idem na audiciju, tako da, vidimo se, veliki pozdrav, like, share, subscribe i goodbye.